চলো, ভাৰী লেভেল। কংগ্ৰেছ ত্যাগ কৰিবলৈ অহাটো মানে কাৰণটো হ'ল, মানে আগতে যিখিনি কৰি আহিছোঁ আমি কংগ্ৰেছ দলৰ কাৰণে, কিন্তু এতিয়া মানে কাকো আমাৰ এতিয়া ডিষ্ট্ৰিক্ট প্ৰেচিডেণ্টক মানে ভাল নাপাওঁ। সেইটো কাৰণে মই কংগ্ৰেছ পাৰ্টি ত্যাগ কৰিছোঁ। এতিয়া সৰুপথাৰ সমষ্টিৰ গোটেই মণ্ডলখিনি আহিছে আপোনালোকৰ? মণ্ডল আছে আৰু PCC আছে আৰু PMCC আছে, গ্ৰাছৰুট যিমানটো আছে আহিছোঁ আৰু। আপোনাৰ নেতৃত্বতে আহিছে, আপোনাৰ, হয়। এতিয়া আপোনালোকে কোনোবা দলত জইন কৰিব নেকি? আজি আমি দলত জইন কৰিম, মানে আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰ যিটো চলাই নিয়াৰ পাৰ্টিত তেখেতকে মানে জইন কৰিবলৈ। BJP join কৰিব আজি? BJP join. আজিয়ে জইন কৰিব? আজিতো মানে খালি ৰেজিগনেশ্যন লেটাৰ দিবলৈ আহিছোঁ। আজি অহাটো 105জন আছে। আৰু এতিয়া খেতি ছিজন কাৰণে গোটেই মানুহটো আনিব পৰা নাই, তথাপি আমি আনিবলৈ চেষ্টা কৰি আছোঁ, অৰ্গেনাইজ কৰা আছে, কিন্তু আহিব। আৰু কংগ্ৰেছৰ মানুহ আছে জানো? কংগ্ৰেছৰ মানুহটো এতিয়া বৰ্তমান ইমানটো নাই, ভিতৰে ভিতৰে আমাৰ চব BJP যোগদান কৰিবলৈ আলোচনা কৰা আছে। মানে সৰুপথাৰত এতিয়া কংগ্ৰেছ নাই আৰু নেকি? কংগ্ৰেছটো বৰ্তমান আছে, কিন্তু কম। এতিয়া যোনটো ইলেকশ্যন হ'ব গৈ আছে, MLA election, কি কংগ্ৰেছৰ কি অৱস্থা হ'ব? Diphu kevang-ik abangke lalo, nelitum 22 nong Sarupathar Mondol Mohila Congress Vice President. Sitame neli abangke Congress Party along abangke neli kam tame klem-un thekthedetpo, pini pen abangke neli BJP alongsi klemdunpo, lasi la resignation alo kachipidamji aphansi neli vanglo. Penke Sir Doctor Tuliram Ronghang kejapon a-party alongsi nelitum abangke dodunpo. Lalo, si pini kevang abangke nelitum kheti apor pinak masi ong-edetlo, sitame dopiklang, nelitum labangke che-convince bomlo, lapen nelitum kevangji atum ta dopiklang, pini abangke bang 150 ansi vanglo. Lasi prekjam prekjam a-party pen kevang ta dolo, sitame pini abangke neli Mondol Mohila Vice President hoi pensi vanglenlo he. Lapen laso logot abangke grass level atum ta dolo, PCC, PMCC, chelangpet pensi vanglo. Kopi ning chethe the si nangli Congress ne aphan Congress along ning kachethe damde abangke lalo, kedamtang apor ahut sitame nelitum tame Congress along klem-unpiklo tema. Sitame ite bahut la Sir non kechobom district a-president abang, acherso alam keningje abang neliphan abang chokchedetlo, neli sitame aphrang pen tame Mondol Mohila alongsi klem-un bomlo he. Sitame halaso apor ahut rong atum aphan meeting pangrumlo. Sitame halaso apor ahut abangke mane amethang kaningje nangji alam tame nelitum aphansi nang-arjuthurong, pisi than kang nangji ma, lasonsi nangpurong ya le he. Amatsi neli sitame Mondol la Mohila Vice President hoi ahin pen abangke alangliphan abangke ning kachethe avek, lasi neli abangke klem-un thelo. Non kevangjilang apor ahut bang ko-anlo ako kevangthulang ke? Nanglitum a-leadership under pen bang ko-an dolo? Nelitum a-leadership under pen kevangji abangke dolang. Menang an ke sitame pini abangke la sok kheti tangtedetlang mati. Laso apotsi pini abangke nangdun-un-edetlo.